Le www.radiomaurice.com, se mwa, Mister J, ki akey zot chalereusement atraver lezond, sur lemision de Koz Zot, ki lé avek zot tou le samdi à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe, et bien sûr à 23h sur l'île Maurice, la kot zot ete dan lemond, mo fer zot la bienvenue dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde. Bienvenue et bonne écoute de Koz Zot. Ha, ha. Ahan. Ala li la, mama, bouze. Ahan. Et voilà, mo dir enn bonsoir et bienvenue à tous les auditeurs du côté de Londres, de Paris et de France et surtout de Milan. Aujourd'hui, c'est la fête à Milano. Merci à zot. Enn salut à Pai, Tai, Jennifer, Steve, Gaspard, Ankita, bienvenue à zot. Mounatit, Gabidou, Ansley, Nopol, Stéphanie. Un salut à tout le monde qui sont là branchés à travers le www.radiomaurice.com. C'est l'émission de Koz Zot. Le thème de ce soir, un salut à tous mes auditeurs de Milan. Ah ouais, zordi nou pe al dan Milan. Et dans le monde entier, sur le nord, le sud, l'est, l'ouest. Un salut à Sandra, Marca, à Pixidas et les trois M, MMM. Un salut à Mohamed, Safik, Soufali. Eski zot inn pare pou Koz Zot ce soir? Eh oui, on va défoncer la baraque. Jérôme Claire, salut à toi. Marie-Dorine, bienvenue à travers les ondes. Kouma nou dir, tranble pa per, mouye la pa tranpe, Mister J derrière le micro, zot devan zot ordinater. Ah, mo pe fer leres pou zot. Un salut à Vanessa Mohan et Sarah Diou Onessi. Salut à toi, Sarah. Joanna Boslem Ramgoolam, bienvenue à zot. Kirby Gaspard, Prisby. Allez. Aha. Aha. Ki dife, dife mamzel. Ki dife, dife madam. Ki dife, dife matant. Samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife, dife mamzel. Ki dife, dife madam. Ki dife, dife matant. Samem dife ki pou sof sa lapo la. Et voilà, un gros salut va tout directement à Cédric Roussel, du côté de Port-Louis, à l'île Maurice, et aussi un salut à Moon Arjun. Bienvenue à toi, à Moon. Et bien sûr, un gros salut va tout directement du côté de la Belgique, à mademoiselle, à Debbie Christina. Salut à toi, à Ginette Perbal. Et oui, c'est la vraie fiesta ce soir. Aha, kase. E pa bliye de partaz lapaz, pa bliye de partaz lapaz. Un salut à Henri Bruno, un salut à toi Henri Bruno, Ansat Baboir, salut à toi Ansat, Denis Dark, salut à zot. Vanessa Jacqueline, Bohamidi. Ale, nou ale, Belinda Raya, salut, bienvenue. Du côté de la France. Me zordi, mo fer enn omaz à tous les auditeurs et auditrices du côté de Milan. Kan zot trouve, zot inn avoy mwa enn ti t-shirt pou mo mete. E mo remersi zot pou sa. Enn gro bizou a zot. Aha. Ale. Se lamizik sega ki ti fer mwa bouz mo lekor, tou ti sega mo danse. Un salut à Denise Omet, salut à toi. Marie-Jo, bienvenue et bon anniversaire à toi, Marie-Jo. Un salut à Gérard Peka du côté de Country Durham. Un Sab Malbert. Aha. Kaze. Alala. Ki fer bizin soufer. Aya. Un salut à Colette Lodoska. Bienvenue à toi, Colette. Catherine Moutour, salut à toi, Catherine. Bann zanfan, kouma pran nesans, franse napa kone. Aha. Nou zam fini pare. Mwatie lavi dimoun. Et voilà, pa bliye de partaz lapaz. Ah non, pa bliye de partaz lapaz. Avoy zot ti pous, avoy zot ti leker dan ler, nou fer lafime se swar. Boukou kestion a me poze, kifer zot pa viv kouma lezot? Enn sel, kifer nou pa enn sel? Kifer bizin soufer? Fode ki nou solider, enn sel, kifer nou pa enn sel? Kifer bizin soufer? Lor later, personn pa parfe, noumem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase ek zenosid, ase kriyote. Bizin sanz mantalite, anou viv inpe an larmoni. Enn sel, kifer nou pa enn sel? Kifer bizin soufer? Fode ki nou solider, enn sel, kifer nou pa enn sel? Kifer bizin soufer? Fode ki nou solider, enn sel. E wi, lor radiomaurice.com, nou enn sel pep, enn sel radio. Ale, balancez-vous ce soir, mes amis, sur Kot Zot. Un salut à Pamela, à Marjorie Pamela et aussi à Annick Jérémy. A big hi goes out to Roselyne Scott. Avoy zot ti sat, fer zot ti sat danse se swar, e osi ena Henri e Bruno. E wi, enn ti Black Ayou pou vini, me zot bizin pran pasians, hein. Ah, li la, li la, li parmi nou sur le programme ce soir. Enn ti pasians, se tou ki mo kapav demann zot. Dapre mo lalis, mo finn gagn zistis. Zepis pa pou ase pou mwa pran mo reset. Madam la dir mwa, mo misie pa bizin. Et voilà un petit coucou à toute la famille du côté de la Belgique, Canada, de la part de Marie-Lourdes Minerve. Salut à toi Marie-Lourdes et bienvenue. Un petit coucou à ta famille du côté de la Belgique et du Canada. Madam la dir mwa, Domi, se pa bizin ou kas latet avek sa. Aha. Dan mo tantan pandan laba pou gagn plis. Mo ti dekontante madam, mo avoy mo lame dan soufon. Mwa pe rod pou gagn zepis, ti ena osi sa. Un salut à Zozi Lachman et aussi à Indira Sibarat. Bienvenue à travers les ondes. Jahel, chanteuse. Salut Jahel. Ler met dlo dife, tempo la soufle, mwa ki pe panse zot, ki sa ki la finn kao. Trouv enn solision. Real Ti Bazar, pou mwa aste zepis. Dapre mo lalis, mo'nn gagn enn anplis. Mo finn gagn enn drol zepis, madam, sa long e bien lis. Madam la dir mwa, Domi, se pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tantan pandan laba pou gagn zepis. Mo ti dekontante madam, mo avoy mo lame dan soufon. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Un salut à Nathaniel François. Salut à toi, Nathaniel. Pa bliye, amenn ar ou zepis mem enn sel gro piman. Li dir mwa sa bon sa, misie, kan gro piman dan kari zariko. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Koze. Manier li pou prepar sa, mo koumans. Un salut, bonsoir à Alda Tétu du côté de Verona, en Italie. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa. Et voilà, je suis très fier de mon t-shirt de Milan. Merci et gracias, et mille gracias à l'auditeur ou l'auditrice ki finn avoy mwa le t-shirt. Mo dir zot enn gro mersi, et voilà. La, sa fer plezir, mo met li e mo fer enn omaz à tous les auditeurs et auditrices du côté de Milan. Un salut à Béatrice Arayeux, sans oublier Antonio et bien sûr la petite Daisy. Ah ah, ah là là, je suis fier. Italiano, italiano tonight. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Ala li la, mama, alime dife. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Eh oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah, Alda Tétu du côté de Genova en Italie, li pe alime dife, nou soufle poukni, nou ale se swar. Eski zot inn pare pou soufle poukni, pou fer labrez? Mwa, seki finn pase, se pou sa rezon ki mo pe dir twa, sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Se pou sa rezon azordi, mwa pe dir twa. Aha. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Un salut à Martinaldo, Marlène, Caroline, bienvenue à travers les ondes. Nou pou alime dife se swar. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Aha. Bate sa ravann la, mo dir, a mo montre li ki mwa. Et voilà, Odette Dépêche, Jan Hoon, du côté de La Réunion. Oté, La Réunion, lé la ce soir. Bonsoir à zot. Kase. Ala li la, mama. Voilà, bon, ah oui, allô. Un salut à Marie-Laure Bagalou. Salut à toi, Marie-Laure. Et Frances Drave. Salut à toi, Frances. Et voilà, à Mamoun Arjun, mo dada Olidia. Ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri. Ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri. Ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri. Ayo, mo lapo kabri an danze. Bann inosan ti anbarke lot kote dilo. Ti amene pou vinn devlop nou la. Minot dan lame, lasenn dan lipie. E mo tann dir, ti amene kouma zanana. Ayo, ayo. Vie gran por, sa nou vie por. Laba mem, laba mem ki bato la ti rantre, ler ti debarke laba, tire kouma zanimo. Seki kone laba, ki beze ki ti ramase. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. O ti le la e, o ti le la e, la li le. O ti le la e, o ti le la e, la la. O ti le la e, o ti le la e, la li le. O ti le la e, o ti le la e, la la. Tangale li finn ale, o tangale li finn ale, o tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, o tangale li finn ale, o tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tangale pou ti donn mwa sa. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Avoy ti leker, avoy ti pous. Mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne, mo tangale pa pou retourne, mo tangale pa pou retourne, mo tangale pa pou retourne. Et voilà, ce Tangale est pas pour retourner sur le www.radiomaurice.com. Tangale la, li pou res la mem, li pa pou ale. Li pou dans sega, un salut à Sébastnas, Black Nas. Salut à toi, Sébastnas, bienvenue à travers les ondes. Karishma Gunga Gunga, salut à toi. Aussi, un salut à Stéphane Joel, et puis aussi à Marie et Dorine et Janine Orlanda. Orlanda, voilà, excuse-moi, Orlanda. Et Vina Dobraz joint nous à travers les ondes. Alors donc là, pour toutes les Réunionnais et Réunionnaises qui sont branchés à travers le www.radiomaurice.com ce soir, l'émission zot konn très bien, hein, s'appelle Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe, mwa mo dan mo linz, zot kot zot ete. Alors, c'est à vous, toutes les Réunionnais qui sont là présents. On y va. Ladi Lafer, on y va. Nana drol, Ladi Lafer. Ah, ah. Allez, balancez-vous les Réunionnais, Réunionnaises. Ah, ah. Kase. Un salut à Mélanie à Mogom, à Yovan à Mardé, salut à zot. À Sarah, Carmen, bienvenue à travers les ondes. Dan nou fami, nou lantouraz. Ah, ah. Ladi Lafer. Ah, ah, ah. Enn sali a Elizar Marie, Anas Massi. Alalita. Fok nou aret avek sa. Fok nou respekte nou zami. Si nou vwazin la se gro loto, si mo kamarad la ena enn bel kaz. Dan nou fami, nou lantouraz. Lina Veli, salut, La Réunion est là. Kase. Si marmay la, la reisi, si tantinn la egal ale ansam, amwin mi krwar pou arete sa. Arete ar la ti lafe. Un salut à Aniel Claire. Salut à toi, Aniel. Bienvenue à travers les ondes. Et n'oubliez pas de partager la page. Et dis-moi si zot pe tann mwa bien, si mo son c'est bon, si pa bon, fer mwa kone. Eh oui, un salut à Émile, Laurence, Christopher, Nicolas. Eh oui, et ma fille, Malise. Un gros bisou à zot de la part de Marie-Jo. Et voilà, le www.radiomaurice.com, un seul peuple, un seul radio. Et voilà, sa la, mo fer zot ekoute, e sa, nou vient de ce monsieur qu'on appelle Dalon. Alors donc, Dalon, enn sante ki fek sorti, pa ankor mem mixe kouma bizin. E li pe prepar li dan studio, e biento li pou sir le marse. Enn ti zouk ki apel Jenny. Alors, Jenny, tou bann dimoun ki apel Jenny, se petet pou zot, hein, mo pa kone konbien Jenny pe ekoute ce soir. Alors donc, mwa, mo kone mo ena enn tifi ki apel Jenny, alors donc, c'est peut-être pour elle aussi. Alors donc, ena bann Jenny ki la ce soir, enn ti sante de la part de Dalon. C'est pour vous, écoutez, enn ti zouk à la Dalon. Et bien sûr, l'exclusive à travers le www.radiomaurice.com. Li pa ankor mem sorti dan studio, me mo la, mo'nn gagn li. Li pa ankor fini mem fer so final de remix, ou so final de mix. Me selman, Mister J finn gagn li pou zwe li pou zot. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux, et je suis jaloux. Car je respire plus sans penser à toi. Permets-moi de croire que t'es à moi et à décrire l'amour près de toi. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux et je suis jaloux. Jenny, ça me fait la peine de croire qu'il n'y aura pas de victoire venant de ta part, doudou, mais je tiens l'espoir. Dis-moi si je peux attendre ou renoncer avant que mes larmes soient vraiment du passé. J'ai trop envie d'être à tes côtés. Dis-moi juste de ne plus m'inquiéter. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux et je suis jaloux. Jenny, ça me fait la peine de croire qu'il n'y aura pas de victoire venant de ta part, doudou, mais je tiens l'espoir. Jenny. Si j'étais pas né, y aurait pas ce regret que tu hésites à me faire oublier. Sois comme dans mes rêves où l'on se tient tout près, au lieu de t'enfuir dans la réalité. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux et je suis jaloux. Et voilà, c'était bien sûr un monsieur Dalon. Ça me fait la peine de croire. Un salut à Mio Pompé Ratino. Venant de ta part. À Jack Mantar, salut à toi. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux et je suis jaloux. Jenny, ça me fait la peine de croire qu'il n'y aura pas de victoire venant de ta part, doudou, mais je tiens l'espoir. Jenny, dis-moi si tu m'aimes, doudou, parce que toi tu me rends fou. Je peux me mettre à genoux et je suis Et voilà, mes chers amis, je suis très fier ce soir parce que là, aujourd'hui, mo pe fer l'émission du côté de Milan, mo dan Milan. Mo trouv mo t-shirt Milano lor mwa. Mo pe fer emision à Milan. Un salut à Karishma Gunga Gunga, un salut à tout le monde qui sont là présents à travers les ondes et aussi à travers la radio. Alors donc, à travers la radio, mo dir zot bienvenue et bonne écoute, comme toujours, zot la, zot prezan. E pa bliye, mo pou la avek zot ziska 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. E zis apre sa, nou pou al tout direkteman, nou pou kontigne atraver laradio ziska 4 heures ou 5 heures du matin. Tou depan. Tou depan ki ler nou rant laba, lerla nou pou ale ziska 5 heures ou 4 heures ou 5 heures du matin sur Londres. Un salut à Mary Jane Sheikh Adam. Salut à toi, Mary Jane, et bienvenue à travers les ondes. Et pour vous, les femmes qui sont là présents, et c'est une chanson pour vous. Et pour vous, les hommes qui sont là présents, c'est une chanson à écouter et à écouter, à écouter. Voilà, c'est tout. Voilà. Valère Femme de Daniela Résidi. Pour vous, les hommes, écoute sa sante-là très bien. Touletan mwa mo ti per, mo ti efreye. Mo mazine si mo ale, kouma mo pou fer san twa. Kan mo asize, mo mazine kouma to'nn fer mwa soufer. Mo larm finn koule, mo'nn gagn lafors, mo'nn gagn kouraz pou mo leve, mo ale. Touletan kan koumanse, zot promet lalinn zetwal. Apre de trwa bann ane, zot koumans tir lake. Lerla tann pe touye, me dan bal pe al zete. Bizin pa tolere, mwa mo dir stop. Nou zanfan ki pe soufer. Fam pa'nn fer pou bate. Fam pa'nn fer pou touye. Fam napa maltrete. Fam bizin fer gate. Fam pa'nn fer pou zoure. Fam pa'nn fer pou ofanse. Fam bizin respekte. Fam donn li so valer. Une très belle chanson, mes amis. Écoutez, appréciez et surtout les hommes, écoutez les paroles là. Touletan nou bann mama, nou mazinn nou zanfan. Nou aksepte siport nou soufrans akoz nou zanfan. Azordi finn ariv ler pou nou leve bann fam. Aret res dan nou silans, leve diboute, pou ki nou fami napa regrete. Touletan kan koumanse, zot promet lalinn zetwal. Apre de trwa bann ane, zot koumans tir lake. Lerla tann pe touye, me dan bal pe al zete. Bizin pa tolere, mwa mo dir stop. Nou zanfan ki pe soufer. Fam pa'nn fer pou bate. Fam pa'nn fer pou touye. Fam napa maltrete. Fam bizin fer gate. Fam pa'nn fer pou zoure. Fam pa'nn fer pou ofanse. Fam bizin respekte. Fam donn li so valer. Fam pa'nn fer pou bate. Fam pa'nn fer pou touye. Fam napa maltrete. Fam bizin fer gate. Fam pa'nn fer pou zoure. Fam pa'nn fer pou ofanse. Fam bizin respekte. Fam donn li so valer. Fam pa'nn fer pou bate. Fam pa'nn fer pou touye. Fam napa maltrete. Fam bizin fer gate. Fam pa'nn fer pou zoure. Fam pa'nn fer pou ofanse. Fam bizin respekte. Fam donn li so valer. Et voilà, le www.radiomaurice.com, ce samedi soir, l'émission de Koz Zot. E la, nou pou al fer enn koukou a Norine Marchand et Sarah Carmen. Salut à zot et bienvenue à travers les ondes. Et bien sûr, à tou bann dimoun ki finn branse à travers le www.radiomaurice.com, sur la radio, sur votre télévision ou n'importe comment zot pe ekoute. Et voilà, Ankita, Ankita, voilà, c'est pour toi, Ankita, on y va. Bate, bate, bate nou lame, met sa dan nou lekor. Bate, bate, bate. 30, 40, 50, 60. Danse, ti madam, danse. Danse, ti madam, danse. Roule, ti misie, danse. Danse, ti misie, danse. Koman i gagn pa, i gagn mem, i gagn pa, i gagn mem, i gagn pa, i gagn mem, i gagn pa, i gagn mem. Ena enn ti kafrine, enn ti kafi rant ladan. Pa pou dir zot ti fer anplis parski kreol li em ladans. Ala le kasman. Se kwe kasman? Un salut à Patricia Françoise du côté de Rome. Buonasera. À Marie et Mirella, à Johanna Le Valiant, bienvenue à toi. Danse, danse, ti madam, danse. Roule, ti misie, danse. Danse, ti misie, danse. Koman i gagn pa, i gagn mem. Avoy zot ti leker, avoy zot ti pous, nou ale ce soir. I gagn mem, i gagn pa, i gagn mem. later la, marmay, pa ler pou fer dodo. Un salut à Jean-Paul Lafleur. Salut à toi, Jean-Paul. Azordi to laniverser, zordi to laniverser, zordi, kel kalite kado na donn a twa? Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman, kasman lerin? Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman pou roul lerin? Alor, danse ti madam, danse. Danse ti madam, danse. Roule ti misie, danse. Danse ti misie, danse. Kouma i gagn pa, i gagn mal. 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 Alor, danse ti madam, danse. Danse ti madam, danse. Roule ti misie, danse. Danse ti misie, danse. Ala le kas. Marmay, larzan kas mo rin la, ay, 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 lager lesien, wouhou! E vwala seki mo kapav dir, se pa enn sega anrezistre, se enn jam, enn jam ki zot inn fer avek seki zot pe fer sur la plage. Se tou, se enn jam, kouma Morisien pou fer lor laplaz kan zot al piknik. Alor, se le www.radiomaurice.com, enn ti sante Kafrine. Et voilà, c'est à vous, on y va. Monsieur Antonio, Alexandrine, Kafrine. Avoye ti leker, avoye ti pous, ale. E pa bliye de partaze lapaz. Pa bliye de partaze lapaz. Ah be wi, mersi Bondie, ou Kafrine, kanmem ou lot kote laba. Isi mo leker toulezour ape bat pou lede. Asize mo mazinn mo lamwatie, me ki lot kote dilo laba. Mazine kouma zour mo pa zwenn mo lamwatie. Ah be wi, les mo dir ou Kafrine, kanmem ki ou lot kote laba. Isi mo leker toulezour ape bat pou Kafrine. Asize mo mazinn mo lamwatie, me ki lot kote dilo laba. Mazine kouma zour mo pa zwenn mo lamwatie. Wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel ki mo ena dan mo panse. Wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel ki mo ena dan mo panse. Kafrine, Kafrine, kanmem ou lot kote. Isi mo lamour zame pa pou diminie. Mo priye Bondie, wi, ki enn zour nou ava zwenn, pou partaz sa santiman ki nou ena ant nou de. O Kafrine, kanmem ou lot kote. Isi mo lamour zame pa pou diminie. Mo priye Bondie, wi, ki enn zour nou ava zwenn, pou partaz sa santiman ki nou ena ant nou de. Epa! Be asize mo pe get lao dan lesiel, ler mo get sa zozo fer avion vole. Mazine kan enn zour mo pou rant ladan pou mo vinn vwar ou. Mo asize, wi, la mo pe get ou foto, mo ferm mo lizie, mo fer enn vizion ki dan mo kote nou partaz sa santiman Kafrine. Be asize mo pe get lao dan lesiel, ler mo get sa zozo fer avion vole. Mazine kan enn zour mo pou rant ladan pou mo vinn vwar ou. Mo asize, wi, la mo pe get ou foto, mo ferm mo lizie, mo fer enn vizion ki dan mo kote nou partaz sa santiman Kafrine. Wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel ki mo ena dan mo panse. Wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel, wi, zis ou tousel ki mo ena dan mo panse. Kafrine. Un salut à Antonio de Lisa. Buonasera, benvenuto. Belinda Gaspard, salut à toi. Jocelyne Cotte, salut à toi, Jocelyne. Pou partaz sa santiman ki nou ena ant nou de. Kafrine, kantmem ou lot kote. Isi mo lamour zame pa pou diminie. Mo priye Bondie, wi, ki enn zour nou ava zwenn pou partaz sa santiman ki nou ena ant nou. Epa! China Aden Rengasamy, salut à toi, bienvenue du côté de Bari, en Italie aujourd'hui. Je suis fier avec mon t-shirt Milan parce que c'est un petit cadeau de la part de mon auditeur, auditrice du côté de Milan. Alors donc, voilà, merci. E mo espere ki la semenn prosenn, mo kapav met enn lot t-shirt ki mo bann oditer, oditris finn avoy mwa. J'attends, hein. Fadi Sarah, bonsoir et bienvenue à travers le monde. Alors là, mo dir zot, franchement, que je suis fier de ce t-shirt. Zot trouve, ena dimoun pe dir, Jack pe glase zordi avek triko, non, me, alor, si ti avoy mwa enn t-shirt, mo ti pou glase avek to t-shirt osi. Ti pou mari serye, la kot zot ete dan lemond, zot avoy mwa enn t-shirt de zot pei kot zot ete, de zot landrwa kot zot ete. La kouma mo'nn gagn enn t-shirt, enn oditris ki inn avoy mwa enn t-shirt du côté de Milan. E sa fer mwa fier. Sa fer mwa fier de porter ce t-shirt, kouma mo pe fer lemision, koumsa bann oditer, bann oditris trouve, we, mo'nn avoy enn t-shirt, li met sa mari serye, super net. Alor, mo dir enn gro, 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 gro mersi a sa. E met enn ti, enn, de Maurice. Alor, si ena enn, mo gagn enn oditer ou enn oditris du côté de l'île Maurice, avoy mwa enn t-shirt avek so konfinnman tou ladan, e mo kapav met li. Alor, nou pou kontigne avek El Passi featuring Jasmine Toulouse, Danse Amize. Eski zot inn pare pou Danse Amize avek El Passi featuring Mademoiselle Jasmine Toulouse? Et voilà, un gros bisou tout directement à la petite Jay. Salut à toi, Jay. Bonasera, Jay. Comment stai, Jay? Un salut à Thierry Tifis. Salut à toi, Thierry Tifis. Tifis, mo rapel bann Tifis. Bann Tifis, ti veze enn dan kote gos, enn dan kote drwat, de lekip du Racing Club de Maurice. Voilà, ti bann footballeur. Peut-être parenté, ça, je ne sais pas. Lontan seki finn dan mo lame, e mwa mo pa les pase, mo ti bat mo lamizik. Mo lamizik. Mem mo mama pa ti kapav aret mwa, telman mo ti kontan zwe mo lamizik. Mo lamizik. Me enn ti sopinn mo tape, enn bann diri mo tape, mem latab pa ti sape, kouyer fourset napa sape. Me enn ti sopinn mo tape, enn bann diri mo tape, mem latab pa ti sape. Me mwa mo ti prefer bat mo ti raba. Danse, nou amize, nou bat lapo, bat ziska gramatin. Danse, nou amize, nou roule sega, sega ziska gramatin. Rosina, vwazinn mo mama, granmem, tou la li pa ti kapav tann sega. Sa lagam mo ti pe mete avek mo ti ravann, la to trouv li koumans pik sega. Roule, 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 Rosina, roule, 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 mama. Done, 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 Rosina, done, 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 mama. Roule, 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 Rosina, done, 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 mama. Roule, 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 roule. Ayo! Danse, nou amize, Aha. Ale, ale, Johnny. Danse, nou amize. Nou bage lapo, bage ziska gramatin. Lady, aha. Danse, nou amize. Nou roule sega, sega ziska gramatin. Danse, nou amize. Aha. Nou bage lapo, bage ziska gramatin. Danse, nou amize. Nou roule sega, sega ziska gramatin. E wi, pa bliye ki mo pou la avek zot de mintnan ziska 20 er sur Londres e 21 er sur l'Europe, du côté de Facebook. Apre lerla, nou pou kontigne atraver la radio sur le www.radiomaurice.com live section. E vwala, nou pou kontigne ziska 5 er di matin. Wi, nou pou amize tout lanwit, kouma sa sega la finn dir, nou pou dans sega tout lanwit ziska 5 er ou 6 er di matin sur Londres et sur l'Europe. Le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Enn salut à DJ Ali, Alime Dife. Wi, li pou alime dife demin swar, sa se sir. Alor, donk, la, seki nou bizin fer, nou fer osi enn koukou à Nathalie Letou. Salut à toi, Nathalie. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Fadi Serra, salut à toi, Fadi Serra. Bienvenue à travers les ondes. Alor, nou pez sa ti bouton la, nou al ekout sa ti sanson de Lynn, Authentic Groove, Leker Ti Bate. Tital Tour, salut à toi, Tital. Bienvenue à travers les ondes. Mo finn aksepte perdi dan mo lavi. Nou de. Aha. Mo finn aksepte les tou anvole pou nou de. Mo finn aksepte vers larm dan silans pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, zame pa'nn ase. To napa kav dir ki enn zour to'nn malerez. Non, se pa vre. Mo pa'nn espere ki enn kou tou fini, zame mo pa'nn reve. Si sa mo destin, mo fini aksepte, e osi mo fini bandone. Ale, leker bate! Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Mo demann lapli tonbe toulezour, li kasiet mo la. Aha. Kouma mo pou viv san twa, sa lavi toulezour, se zafer ki nepli gagn sans. Mo napa kav get sa kwin ki nou ti pe asize, li res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase, mo prefer arete gard lespwar. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Koze. E vwala, anou al fer enn koukou a Priya. Salut à toi, Priya Abilok, bienvenue à travers lezonn, et aussi à Nanda Narayan. Salut, bienvenue à travers lezonn. Alor la, nou pou al du côté de Harrow en Angleterre, enn ti sante demandé par les trois M, Mila, Mivan et Menon. Dilo pou arete 9 er, et voilà, c'est à vous. On y va. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor ros lave. Mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Un salut et bienvenue à Malika Bell. Salut à toi. Dilo pou arete 9 er, degaze al begne avan 9 er. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor ros lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor ros lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det lane. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det lane. Alala bann sif pe fer koustik andan mo trip. Alala bann sif pe fer koustik andan mo trip, ayo. Alala bann sif pe fer koustik andan mo trip. Alala bann sif pe fer koustik andan mo trip. Pou mo rasion mo finn gagn koson. Mo ti tant Kazali pou matata. Dilo, lalimier bizin trase, we. Dan enn lokasion mo pou met sa non. Dilo, lalimier bizin trase, we. Dan enn lokasion mo pou met sa non. Letan mo get ti lapli pe tonbe, mo pake dibwa bien mouye, mo ti bidon gaz finn fini, dir mwa ki mo bizin fer. Tousala pe zwe lor mo ner. Dir mwa ki mo bizin fer. Tousala pe zwe lor mo ner. Aha. Mwa pe kondane dan mo prop lakaz. Kan zot pou vini, zot dir mo pa la. Pa bizin plore, donn mo piti, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Pa bizin plore, donn mo tifam, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Aha. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo tifam li lor ros lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Sala pe dilo mone. Dilo pou arete 9 er. Sala pe dilo mone. Letan mo get ti lapli pe tonbe, mo pake dibwa bien mouye, mo ti bidon gaz finn fini, dir mwa ki mo bizin fer. Sala pe dilo mone. Dir mwa ki mo bizin fer. Sala pe dilo mone. E vwala, a dilo pou arete 9 er. E la prosenn sanson, se enn demann de DJ Ali, Alime Dife. Alor, li dir mwa, se enn ti sante pou Bernard Berti Lapierre. E vwala, Bernard Berti Lapierre, nou ale toutswit dan lezane 60. Lane 64, lakoup bitoul finn invante, ena enn zistwar lor sa sante la. Alor, si zot anvi konn sa zistwar la, zot ena pou pran zot telefonn, zot telefonn mwa, koumsa mo rakont zot sa ti zistwar la. Ekout sante la bien avan, apre la, zot kapav retire telefonn mwa. Alor, +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Si zot anvi tann sa ti zistwar ki mo ena pou rakont zot la, se a zot de telefone le +44 78 81 76 42 34. Alor, ekout sa ti sante la, se de lapar de DJ Ali, Alime Dife pou Bernard Berti Lapierre. Lane 64, lakoup bitoul finn invante. Partou kot nou pase, nou tou zenn zan gard long seve. Dan salon kwafer, tondez, sizo finn pran larouy. Kanmem dan labitasion, zenn zan zordi napa koup seve. Get sa zenn zan la, get sa ki laba la. To napa pou kone ant de kisannla manze la. Avek so gran seve, avek so semiz a fler, to kapav trap li, ayo, to krwar to zener. To kapav trap li, ayo, to krwar to zener. Tou le samdi swar, zot abiye pou zot al danse. Zot res devan laglas, fer leta la, zot pou pegn seve. Letan to dir zot, dan zot latet ena lipopoul. Zot bien fou kanal, enn fwa zot tay lamod bitoul. Get sa zenn zan la, get sa ki laba la. To napa pou kone ant de kisannla manze la. Me ler to al sinema, fer twa bien atansion. Ler to fer pwinter, ayo, tansion, enn ti garson, twa. Ler to fer pwinter, ayo, tansion, enn ti garson. Samem zordi zour, dan tou zenn fi gard karabi. Met semiz kalson, kondir loto, fim sigaret. Si sa kontigne, tou bann kwafer tom lao lapay. Ankor plis ki sa, tou bann Robert vinn Roberta. Get sa zenn zan la, get sa ki laba la. To napa pou kone ant de kisannla manze. Dime bomatin, al get to kwafer. Fer al to latet, ayo, kouma koki bouler. Fer al to latet, ayo, kouma koki bouler. zenn zan la. Gete. Get saki laba la. Kote? Bann zanfan pou kone. Ankor ki sa mamzel. Dimin bomatin, al get to kwafer. Fer al to latet ayo, kouma pou pli boner. Fer al to latet ayo, kouma pou pli boner. Fer al to latet ayo, kouma pou pli boner. Et voilà le genre de la musique mauricienne, chers auditeurs, sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Alors, c'était bien sûr de la part de DJ Ali, Ali Medife, pour Bernard Berti Lapierre. Alors là, si zot anvi konn enn ti zistwar lor sa sante la, alors c'est à zot de faire le +44 78 81 76 42 34. Petet zot finn ekout sante la, me enn kiksoz ki zot pa finn remarke dan la chanson. Alors, si zot anvi konn sa ti zistwar la, c'est à zot de téléphoner et me le demander. Et voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou ale. Eski zot anvi enn ti Lavi Makaroni? Li konpran roulman, pa kriye li malin, me wi kan ena trasman, ey, napa fer kata-kata dan mo lakaz. Kase, bouze, sakouye ma, ala li la mama, donn leker, ala li la mama, donn leker, ala li la mama, ki li la mama, salut, ayo. Un salut à Kenneth Roiro. Salut à toi, Kenneth. Un salut à Thérésia Francis Molior. Salut à toi. De rien, Bernard. Kase. Fam la ape di mi, ti konn mari la finn bor dilo, dir wi. Rase koupe, ramase, li ape travay dir pou swagn so fami. Dan lakaz la ki leve, se zou finn kwi diri lanti. Ena ki pe sot lafnet pou vinn kwi roti kan mari sorti. Ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la, ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la. Me lavi makaroni, lavi makaroni, lavi makaroni, me lavi makaroni. Koze. Kase. Bouze. Bouze. Ale ladan. Ayo. Samem sa, mama, samem sa. Ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la. Ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la. Ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la. Ola e lolo, ola e la la, ola e lolo, la e la e la la la. Me lavi makaroni, lavi makaroni, lavi makaroni, me lavi makaroni, me lavi makaroni, lavi makaroni, lavi makaroni, me lavi makaroni. Ayo ma! Et voilà, maintenant, nou pou dir un très bon anniversaire du côté de Pays de Galles. En Pays de Galles, à Nit. Salut à toi, Nit, et bon anniversaire à toi. Et mo swete ki to pas un très bon moment aujourd'hui. Je ne sais pas quel âge to pou gagne, mo panse to gagn 21 ans. Alors donc, merci, si mo kapav plis 20 ladan, si to le, sa mo kapav plis 30, je ne sais pas exactement. Mais quand même, sa, mo dir twa un très, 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 très bon anniversaire. Alors donc, seki nou kapav fer, Nou pou zwe enn zafer koumsa. Alor, les nou zwe sa enn kou pou twa. Zafer la zoli, ki to dir? Li bon, li pa bon? Nou ale, bon anniversaire à toi, Nit. Tou bann zafer fini kale, pou program la deroule. Lekip sono pe organize pou tou mizisien vinn sime zot highway. Lalkol dan gro piblisite, lekip Fami Solda extreman motive. Tou sekirite pe fer briefing pou konser deroul bien ziska matin. Tou mizisien vinn dan lezis avek balans mem pena ere. Program la fer ar leker kot nou gete happiness nou figir. Boukou fans finn pare zis pou montre zot lamour pou lamizik. Mwa depi boner mo pe santi enn gro zafer pral deroule instantane, mwa bien sa refrin. Wi, zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa. Aster program komans. Wi, zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa, marine sa. Laport pankor mem ouver, deza devan gise mari long fil datant. Seki fini asiz so pwintir fini al pran so biye lor prevant. Bann sekirite pe dir pare, kapav ouver pou les tou dimoun rantre. Tou dimoun dan mem disiplinn, respekte, non, non, napa bouskile. Bann DJ pe balans bann son, pou kan rantre pe rant dan enn vibrasion. Nou pans a tou pou bann par deryer, zafer la pe bate lor lekran zean. Bann tam ki pe tchek nou bann zenn, sa fer mari plezir kan pe retrouv zot. Bann mizisien inpe prepare, la fini kone lafime pou leve. Wi, zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa. Aster program komans. Zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa, marine sa. Way, pli zoli kan pe zwe an live. Piblik pe partaz la vibe. Lenerzi ki sa done pozitivite dan nou lekor. Lamasinn reponn prezan. Vre mem sa li motivan. Sa li aport kouraz pou nou donn tou nou mie. Wi. Mo demann lotorite, les lamizik zwe. Sa li form parti dan nou biznes kiltirel. Nou kominote inn rasanble, se sa ki apel linite. Kan lanbians la pe monte, la nou debout enn sel. Wi, zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa. Aster program komans. Zafer la zoli. Aster program defonse. Zafer la marine sa, marine sa. Zafer la marine sa, marine sa. Zafer la marine sa, marine sa. Wi, zafer la zoli. Zafer la marine sa. Zafer la zoli. Zafer la marine sa, marine sa. E vwala, zafer la zoli, e zafer la marine sa pou Nit Nat Chetty. Nou dir li enn bon aniverser e mo swete ki li pe amiz li tre bien parski zafer la zoli. E mintnan, nou pou al dikote de la Belgique, nou fer enn koukou a madmwazel Debbie Christina, li demann mwa enn ti sante, enn ti sante ki li finn grandi avek, ki li konn tre bien. E lasanson, nou vinn de Ino Nakit. Lasanson, sete an 1988. Zot konn li tre bien. Nou met lame dan lapat, nou kraze la, nou mol mole. Alor, nou pou mol mole se swar pou Debbie e Christina. On y va, c'est parti et c'est à toi. Me avan mo zwe li, mo fer enn koukou a Urmila, Urmila Boyer, salut à toi, Urmila. Epi osi enn koukou a tou seki fek zwenn nou atraver le www.radiomaurice.com. ACP 27 Radio, tou le samdi swar, se Kot Zot. Mwa, mo dan mo linz, zot kot zot ete. Koze! Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kriy farata. Lali kriye mwa, kouzin bel, kouzin bel, met so lafarinn. Koze! Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kriy farata. Ah ben! Lali kriye mwa, kouzin bel, kouzin bel, met so lafarinn. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Souvan defwa li kwi farata, li alim enn foye dife. Anmemtan li soufle so koukni, mo petri so lafarinn. Souvan defwa li kwi farata, li alim enn foye dife. Anmemtan li soufle so koukni, mo petri so lafarinn. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. La li koumans prepar so tiaoki la, mo donn li so belna. La li koumans belo so lafarinn, mo pres so tawa. La li koumans prepar so tiaoki la, mo donn li so belna. La li koumans belo so lafarinn, mo pres so tawa. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze la, mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze. E vwala, enn mo mol mole, li dir, li met lame dan lapat, li kraze, nou ale, enn mol mole. E la prosenn sanson, se enn ti sante ki, mo dire, sa pou fer zot mari plezir. E mo espere ki li pou fer zot mari plezir, parski sa, mo pa tro sir. Alor la, seki dir enn ti kanon bat zeneral. Bon, finn arive, mo esey konpran sa sante la, kouma tou lemonn, kan zot ekout enn sante. Alor, zot fer enn manier a konpran sante la, e vwala, mo espere ki zot konpran li mie ki mwa. Alor, les nou ekout li, se de la part de Nasty Black. Wi, mo zeneral! Kanon bat zeneral, kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa Port Louis, me wi bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklat zeneral. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa Port Louis, me wi bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklat zeneral. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa Port Louis, me wi bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklat zeneral. Zeneral donn explikasion pou bann solda gagn promosion. Zeneral kontan lev lavwa pou met presion lor so bann solda. Zeneral koz enn bout franse, dir pez ton bouton, tir ton kanon. Bann solda kas enn gran kriye, zeneral sa blokaz li araze. Zeneral la kriye solda, tou dimoun pran zot pozision. Enn solda ti fini soule, li'nn anvi fim enn sigaret. Letan li alim zalimet, li rat sigaret, li lames kanon. Zeneral diboute louke, ala kanon eklatan zeneral. Kanon bat zeneral, kanon bat zeneral, kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral. Bat zeneral, kanon la bat zeneral. And a very good evening to Marie-Michelle. Good evening to you and welcome. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral. And pa bliye de partager la page. Don't forget to share the page. Bat zeneral, mwa ankor douvan, wi, bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Letan kanon la bate, solda soule galoupe vini. Solda soule panse yo dilo pou li devid sa lor zeneral. Solda soule dir, est-ce que vous allez bien, mon général? Zeneral dir solda soule, I am persuadé, mo pa'nn gagn nanye. Letan zeneral la dir solda soule larm dan lizie. Solda soule ape dimande, est-ce que vous allez bien, mon caporal? Zeneral dir solda, ce n'est pas votre caporal, mais c'est moi votre général. Finn gagn kout kanon, mo finn tom ater. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa ankor douvan, wi, bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa ankor douvan, wi, bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Lapousier kanon ti bril mo lizie, mo navegle, mo pa pe trouve, mwa pe tatane, me pou mo ale. Antan ki enn zeneral, mo kriy osekour, personn pa tande. Solda soule so some kase, panse yo dilo li zet pou nanye. Sa fer plizier bann ane mo travay dan larme. Depi 16 an mo finn antrene, me zame mo tann enn kanon sone. E letan kanon la bate, mo santi servo li derezone. Mo di sou san zeminasion, mo di ma sonbre, mo kriye mede. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mo ankor douvan, bat zeneral, kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Kanon bat zeneral, kanon bat zeneral, kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mo ankor douvan, wi, bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Koukou. Kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, mo kanon bat zeneral, ala kanon bat zeneral, mwa ankor douvan, wi, bat zeneral, sa kanon la bat zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon eklatan zeneral. Et voilà, Kanon bat zeneral sur le www.radiomaurice.com, hein, c'est le Pencil Radio, un salut à le mystère qui est là ce soir, ouais, un mystérieux, c'est Timoustique. Salut à toi, Timoustique, et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Kouma to la avek nou à chaque instant, hein, c'est super, malgré, hein, c'est le mystère, c'est le mystère. Alors, donc, nou pou al tout directement du côté de l'Angleterre, à Dominique Wallace. Salut à toi, Dominique. Alors, Dominique inn dir mwa, fer enn ti koukou à tout so bann fami ki dan la Belgique, de la part de Dominique Kevin de Londres. Alors, donc, la, li finn demann mwa enn ti sante, ki ti auteur-compositeur de cette chanson, c'était en 1977, avec la voix de, bien sûr, un monsieur Yo-Yo. Yo-Yo, c'était lui l'auteur-compositeur de cette chanson en 1977, et ki finn repran par une fille, et après la fille finn repran par Sylvain Kalicharan, et aussi finn repran par Double K. La chanson s'appelle Femme la jeunesse. Alor, la, li finn demann mwa sel de Sylvain Kalicharan. E vwala, Dominique Wallace, Kevin Wallace, du côté de Londres, fer enn koukou a tout la fami du côté de la Belgique. Et voilà, c'est parti, c'est à vous. To pran zenn fam, mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Fam lazenes. La Belgique, elle est là ce soir. On y va. Un salut à Jen, à Grandjean, bienvenue à travers les ondes. To pran zenn fam, mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Kote? Fam lazenes, to pe pran kan to piti zer to kwin. E to pa onte, mo papa, mwa ti papa piti pe marse. Li marse, mama, li marse. Mo ti pe dormi, to lizie napa ti ferme tout lanwit. Bann granper Bizael, ki fam ki to al rode. Un salut à Nandini NRS, bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Rosemary Offray Angeline, salut à toi Rosemary. Et Jean-Alain Chiffard, salut à toi Jean-Alain. Allez. Un coucou à Mélanie Arougom. Salut à toi, Mélanie. Aussi à Henri Bruno. Salut à toi, Henri. Koze, bouze. Sa se Lydia, mama. Ayo. Dan so lebra, to ti krwar enn paradi. Me to zenn mimi, li ti pe rod so lavi. Ala li la, mama, boze. Dan so lebra, to ti krwar enn paradi. Me to pov seri, li ape met twa parti. 70 an, mo papa, se twa ki pe krwar to'nn fer lot piti. Fam la ti pe dir, zame pa ti ena ase dan to lekor. E to pas partou, to pe dir, mo ena bann demi frer, deziem li. Ala li la, mama, deziem li, mama. To pe vinn malin, malin kouma lamson to'nn vini. Un salut à Natacha et Ricardo Lambin. Salut à zot et bien sûr les enfants. Mina Rampol, bienvenue à travers les ondes. Et voilà, bien sûr, sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio, Lisa le Sofam. Alors, c'était bien sûr avec la voix de Sylvain Kalicharan, la chanson, l'auteur, compositeur et interprète en 1977. C'était bien sûr Yo-Yo. Et bien sûr, zot pe ekout Kot Zot ki la avek zot à partir de 17 heures sur l'onde, 18 heures sur Europe et 20 heures sur l'île Maurice, 21 heures sur l'île Maurice, tous les samedis soirs. E apre, nou pou res sur le Facebook ziska 20 er sur Londres e 21 er sur l'Europe. Apre, lerla, nou pou kontigne ziska matin gra. Ah ouais, nou kontigne ziska matin gra sur la radio. C'est le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio, Renel Trapu e Daniela Residu, Lamitie dan sega. Alor, kan zot inn al dan sega, kan zot inn al dan sware, konbien lamitie zot inn fer avek dezami? Ah ouais, konbien kamarad zot inn resi ratrape pandan zot bann moman dan le sega, ke se swa sur la plaz, ke se swa dan enn danse, ke se swa dan enn maryaz, enn ti sega pe bate, ti mamzel la pe roul so lerin, misie la vinn koste, pa kapav les li dans tousel, sa ti mamzel la. Konbien lamitie zot inn fer koumsa? Alala, fer mwa kone sur le +44 78 91 76 42 34. Aha! Nou sante toulede, danse toulede, selebre nou lamitie. Koze! Soley dife pou leve dan site. Nou sante toulede, danse toulede, manifeste nou lazwa, parski samem ki apel lamitie dan sega. Mo kontan nou finn zwenn, sa zour la dan sega. Napa te ena problem, kan to ti vinn sant avek mwa, lamitie pronons so lazwa. Twa ek mwa nou finn dan sega. Mwa osi mo kontan, kan mo finn zwenn twa, Daniela. Nou finn sant nou sega avek enn gran lazwa. Nou finn partaz lemosion. Toulede nou ena mem pasion. Nou sante toulede, danse toulede, selebre nou lamitie. Sorti dife pou leve dan site. Nou sante toulede, danse toulede, manifeste nou lazwa. Lamitie dan sega. Nou sante toulede, danse toulede, selebre nou lamitie. Sorti dife pou leve dan site. Nou sante toulede, danse toulede, manifeste nou lazwa. Parski samem ki apel lamitie dan sega. Dan sega. Kan to ravann dan lame, li apel mwa pou sante. Sa ranfors nou lamitie, kontigne boukou bann ane. To ti pe sant lot bakile. Mo ti vinn ek twa, mo danse. Dan to zoli zip a fler, to donn sega so valer. Lamitie se dan leker, sega fer li vinn pli meyer. Kan to sant talani talana avek mwa, montre ki nou lamitie li la. Nou sante toulede, nou danse toulede, selebre nou lamitie. Sorti dife pou leve dan site. Nou sante toulede, danse toulede, manifeste nou lazwa. Lamitie dan sega. Nou sante toulede, danse toulede, selebre nou lamitie. Sorti dife pou leve dan site. Nou sante toulede, danse toulede, manifeste nou lazwa. Lamitie dan sega. Nou sante toulede, nou danse toulede, selebre nou lamitie. Sorti dife pou leve dan site. Nou sante toulede, nou danse toulede, manifeste nou lazwa. Et maintenant, nous parlons tout directement du côté de Reggio Emilia en Italie. Eh oui, zot kone, mo fier de mo t-shirt italien. Merci à tous nos auditeurs, auditrices. Attends, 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 attends. Bon, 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 pa prese, pa prese. Mwa ki donn lord isi. pa zot. Le sanson pe dan drwa donn lord kan mo koze, spesialman kan mo koze bann zanfan lekol. Bann sante la, kouma zanfan lekol, kan profeser koze, la mem zot fer dezord. Alor la, seki mo pou dir, mo dir mersi a Marie-Ange, di kote de Radio Emilia, ki avoy mwa enn ti demann de zwe enn sanson, ki, la chanson est bien sûr, auteur-compositeur de cette chanson est Serge Lebrasses, interprété par Marie-Rose Ducasse. Alor, nou pe al tre, tre lwin, hein, nou pe al tre, tre lwin, tre, tre lontan, Marie-Rose Ducasse. E pi, apre sa sante la, so melodi finn repran par le fils de Serge Lebrasses, li finn apel li Conférence Légumes. Alor, seki mo pou fer, mo pou zwe le de ansam, kol-kole, koumsa, zot kapav tann la chanson de Marie-Rose Ducasse, Kouzin Toto, demandé par Marie-Ange du côté de Radio Emilia. E pi, la, toutswit, kol-kole, nou fer zot ekout la chanson de, la reprise plutôt, linn sanz so parol, linn apel li Conférence Légumes, Sego Lebrasses, le fils à Serge Lebrasses, ki finn sanz les paroles de cette chanson. Et voilà, Marie-Ange, c'est à toi. On y va. Kouzin Toto dan bomatin, li ale ver ledezer, avek so sak dan so lame. Li fer koumadir enn travayer, dimann li ki so metie, pou li dir ou li pou begeye. Pa bizin krwar ki enn manter, ena 15 an ki li somer. Pa bizin krwar ki enn manter, ena 15 an ki li somer. Parmi bann somer, enn profesionel, ou al kot li 9 er, ou a trouv li pe dormi. Ler bomatin finn arive, li dir so mama pret li 100 sou pou pey so bis pou al debrouye. Me mwa mo kone ena randevou, bizin get li lor gran sime. So sapo fek pous par deryer, simiz a fler, kalson amerikin, kot lakrwaze li kouma poster. Simiz a fler, kalson amerikin, kot lakrwaze li kouma poster. Mouswar li prete avek so belser, soulie li prete avek mari so ser. Ler li rod tifi pou li fer galan, ala li la, dimande si zot ena frer. Avoy ti sat, fer ti sat danse. Alor li rize parski li per, li frekante lane dernier. Ler bann ane finn arive, pou pa donn kado, li lev lager, li lev lager, apre li ale. Pou pa donn kado, li lev lager, li lev lager, apre li ale. Enn salut à Marie Désirée, Désirée Pointu. Salut à toi, Marie Désirée Pointu. Non, c'est pas Marie, hein, c'est simplement Désirée Pointu. Salut à toi. Yer bomatin, mo pe ale, mo zwenn Toto pe mars traver, mo dimann li ki finn arive. Li dir mwa vey ou zafer. Ayo Toto, mo bien kone, bolom la finn kas to kot, tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Alor, la, eskiz mwa, mo ena zwe sa ki pa bizin zwe. Eskiz mwa. Alor, seki mo bizin fer, mo pou zwe enn lot sante de Sego Lebrasses, l'auteur, compositeur de cette chanson. Mo pa kone konbien dimoun finn tann li. Zot tann li par Roger Clancy, zot finn tann li par, koman sa apel, par dot santer, me zot pa finn tann so lorizinal la. Sa ti sante la apel Ton Polo. Eski zot kone Ton Polo, lorizinal de Ton Polo? Alor, si zot pa konn lorizinal de Ton Polo, alor, se swar, zot pou ekout li. Taler, mo al rod Conférence Légumes de Sego Lebrasses, comment dirais-je, mo pou zwe li pou zot. Alor, donk, voilà, pran enn tipe pasians, les nou ekout Ton Polo, touzour lorizinal de Ton Polo ce soir. Et bien sûr, l'auteur-compositeur de séga Ton Polo, c'est bien sûr Sego Lebrasses. On y va. Polo mo tonton, li enn bailouk e li kontan fer so malelve. Koze. Ena enn mani kot li pase, li kontan fer li remarke. Dapre mo tande seki finn pase, bann la inn foul li enn bate. Zot finn roul baton lor so ledo, fer li dimann pardon. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lame, li a koup to ledwa. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a koup to lame. Koze. Ayo mo tonton, tou seki to'nn fer azordi finn mal savire. Ki kalite dife ki lor twa, personn napa le ramas twa. Ayo mo tonton, tou seki to'nn fer azordi finn mal savire. Ki kalite dife ki lor twa, personn napa le ramas twa. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. Soupe. Kot sa? Sega. Alala. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a sot to lipie, li a kas to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie. Li a sot to lame. Aha. Li sote, mama. Aha. Soupe. Kot sa? Sega. Alala. Ta, ta, da, da. Pam, pa, da, da. Koze. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a sot to lipie, li a kas to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin, li a kas to lipie, li a sot to lame. To fer atansion vagabon vini, li a pik to lerin. Et voilà, le www.radiomaurice.com, un seul peuple, un seul radio. Et voilà, zot finn tann li, bien sûr, c'est Sego Lebras, l'auteur, compositeur, Sega Ton Polo. Et bien sûr, maintenant, nou pou al tout directement du côté de Curepipe, Cité Nouvelle Malherbe, avec un ti sante de Ti Frer, c'est pour Olga, ma tante Olga. Inn demande, li anvi ekout enn Ti Frer. Mo dir ou koumsa, se matant la. Matant la, mo dir koumsa, li bien kontan sa sega la. Alor, mo dir koumsa, zwe sa pou li. Mo pou zwe sa pou li, pena problem. Me avan sa, mo dir, Charlie, oh, Charlie, aret bwar, me aret bwar divin banann. Ala li la. Mo kontan ki ou'nn demann sa sante la, matant Olga. Aster la, zwe sa pou li, Mister J. Charlie, oh, Charlie, aret bwar, aret bwar divin banann. To gagn 15 sou, to al manz enn grog dan to manier. Si napa, to perdi lavi sa pov fam la. Alala. Dan divin banann, touzour ena bebet sizo. Bebet sizo, me mo krwar li a pik to lagorz. Charlie, Charlie, aret bwar divin banann. Fer mwa sote, ke dou samdi mo pey twa, napa kapav. Mo seye, ke dou samdi mo pey twa, napa kapav. Les mo monte, ke dou samdi mo pey twa, napa kapav. Les mo seye, ke dou samdi mo pey twa. Charlie, oh, Charlie, aret bwar, aret bwar divin banann. To gagn 15 sou, to al manz enn grog dan to manier. Si napa, to perdi lavi sa pov fam la. Dan divin banann, touzour ena bebet sizo. Bebet sizo, me mo krwar li a pik to lagorz. Charlie, Charlie, aret bwar divin banann. Fer mwa sote, ke dou samdi mo pey twa. Les mo monte, ke dou samdi mo pey twa. Les mo monte, ke dou samdi mo pey twa, napa kapav. Les mo monte, ke dou samdi mo pey twa. Raport a Kolastia, zordi mo finn al kit Nenes. Raport a Nenes, zordi mo ena trwa zanfan. Les mo seye, ke dou samdi mo pey twa. Les mo seye, ke dou samdi mo pey twa. Les mo monte, ke dou samdi mo pey twa, napa kapav. Les mo seye, ke dou samdi mo pey twa. E vwala, Les mo monte, samdi mo pey twa. Mo promet zot ki mo pou zwe konferans legim de misie Segolet Boisse, la sanson ki li finn repran mizikalman, li finn met so parol legim lor la. Alor, Mary Jane Sheikh Adam, li dir ou mersi, Mister J. Mo dir li, e de rien, c'est mon plaisir. Alors, c'est le www.radiomaurice.com. Un salut à Yannick Alas. Salut à toi, Yannick, sans oublier Charles et le petit. Alors, voilà. Nou kontigne, taler nou pou zwe zot ti konferans legim de Segolet Boisse, me pou linstan, les mo pez sa ti bouton la, mo zwe sa la pou zot. Bienvenue à travers les ondes, si zot fek zwenn nou atraver les ondes, la kot zot ete dan lemond, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde. E mo fer osi enn sali a Soldat Pil Louti. Salut à toi, Soldat. Bienvenue à travers les ondes. C'est comme ça, on y va. Me mo pa ti pou krwar ki enn zour mo ti pou regagn lespwar. Me mo pa ti panse ki enn zour mo ti pou tom amoure. Mersi a twa mo bebe, twa ki'nn sanz mo destine. Mersi a twa mo lady, twa ki'nn tir mwa dan lobskirite. Ale ser mwa pli for, les lamour anvayir nou lekor. Anbras mwa ankor, mo anvi feel sa dan to lekor. Kares mwa mo trezor, sansasion la pe vinn pli for. Ser mwa pli for, anbras mwa ankor. Kan mo lamour pou twa li mari for, for, for. To kouma enn lalimier ki ekler mo lespri. Pou twa de plizanpli, mo lamour li pe grandi. Kan mo tann to lavwa mo ebloui, fer vizion mo dan paradi. Mo lamour pou twa li infini, mo bizin twa pou lavi. Ale ser mwa pli for, les lamour anvayir nou lekor. Anbras mwa ankor, mo anvi feel sa dan to lekor. Kares mwa mo trezor, sansasion la pe vinn pli for. Ser mwa pli for, anbras mwa ankor. Kan mo lamour pou twa li mari for, for, for. Malgre nou bann diferans, nou finn donn nou enn sans. Nou'nn pran boukou pa pasians, zordi nou gagn nou rekonpans. Mersi a twa ki finn fer mwa konfians, zordi nou al form nou lalians. Mo lamour pou twa li vreman intans, santiman li mari imans. Ale ser mwa pli for, les lamour anvayir nou lekor, anbras mwa ankor, mwa anvi feel sa dan to lekor. Kares mwa mo trezor, sansasion la pe vinn pli for. Ser mwa pli for, anbras mwa ankor. Kan mo lamour pou twa li Enn salut à Tita Altour et aussi à Cynthia à Bidessi, bienvenue à travers les ondes. À Nike, à Flore, salut à toi Nike. Oh, Mike, je sais, Mike Flore, salut. Sansasion la pe vinn pli for. Ser mwa pli for, anbras mwa ankor. Kan mo lamour pou twa li mari for, for, for. Ser mwa pli for. Ser mwa pli for. Anbras mwa ankor. Ser mwa pli for. Anbras mwa ankor. Et voilà, c'est bien sûr Nicolas, enn nimero 1, Ser mwa pli for sur le www.radiomaurice.com. Alors, promesse faite, promesse payée. Voilà, on y va. Et bien sûr, c'est Sego le Boss avec Conférence Légumes, la chanson ki li finn repran musicalement de, comment ça s'appelle, Cousin Toto. Maurice ziska Lafrans, toulezour mo tann konferans, ziska legim fer eleksion, pou zot vote seki pli bon. Zot asize dan zot konsey, zot diskite depi lavey. Enn gro sousou kom sekreter, so prezidan enn ti soufler. Enn ti patison pou legim salad, enn gro ziromon pou bann legim filan. Aha. Et bien sûr, zot pe ekout Koz Zot avec Mister J, le www.radiomaurice.com. Li souleve, li koumans koze. Saki manz mwa gagn lasante. Mo mem legim ki dan bazar. Li aroz mwa, me mo bien rar. Soutir li bous to nene. Saki manz twa so vant konple. Ki vann dimoun bien mal leve, mem to kasiet loder monte. Me letan Bresson vinn koz pou brinzel, zot tir pous lagel, sa to donn lagrate. Ti Piman leve, li dir mo frer, mo bien piti, me mo bien fier. Saki manz mwa gagn lasaler, kanmem liver li napa per. Soutir li bous to nene, saki manz twa kapav vinn fou. Tanti lakaz al kaloupe, apre tann li kriye dife. Koze. Me kalbas Natal, li dan fon lasal, li ape grat so lagal, li dir, mo fou pa mal. Ay, ay, ay. Koze. Sousou. Sousou. Aha. Si dimann mwa ki mo pou goute, me pomdamour mo napa bliye, li dan rougay, dan ladob, li dan kari, dan satini, zot diskite depi lavey, me zot kouma dan tou konsey, zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad. Tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad. Zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad. Zot tir defo lor zot kamwad, me zot ansam dan mem salad. Nou al fer Fer fas a lavi de Clarel en Mel. Alors, sur le www.radiomaurice.com. Lemision se Koz Zot. Mwa, mo dan mo linz, zot koz zot ete, tranble pa per, mouye napa tranpe, Fer fas. Mo latet kouma koko limon, mo seve kouma ti pouson. Bouze. Inpe asi kom sezon, dan mo fami pena voler. Dimoman ki to ena enn bon leker, enn bon panse, to pou fami bien ere. Mo pe tras pou mo gagn mo lavi, lev mo flanbo dan lezer, pou lev loner mo fami, asir mo zanfan so lavenir. Bizin fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, se ki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Bizin fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, se ki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Mo finn pran nesans dan lamizer, mo finn grandi dan lagaler, me mo ena enn leker akeyir, ar twa mo anvi viv kouma frer. Ar mwa to fer krwar to sinser, bel parol koze pa diber, to may mo zepol an sourir, deryer mwa to pe pri mo maler. A to pe amenn rol soumarin, to pe rakont baratin. Mo pou kontign mo sime lor tapi kouma dir Aladin. Touletan mo pou sant mo refrin, mo kouple mo napa pou pes frin. Disan mo fami se gate, depi mo zanfan mo ladan. Bizin fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, mem difikilte mo pou arive. Si toultan to pou kritike, montre mwa ledwa si to pou size, se ki lao la ki pou deside, lerla ki to pou tande. Bizin fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, fer fas, nou pou arive. Bizin fer fas ar lavi, fer fas ar lavi, fer fas, nou pou arive. Et voilà, à faire face à la vie en ce moment à l'île Maurice, zot konn tre bien ki nou pe fer fas. Alor, nou finn gagn enn ti Priya Abilok, du côté de, ki travay an bato krwazier dan le MSC en Italie en ce moment. Donc, et voilà. E dir mwa, bonsoir, Mister J, bien kontan ekout ou bann sante. Prochaine sante pou tou bann kamarad travay lor MSC Yacht Club. Alor, ena enn dimoun lor telefonn, nou pral pran li dan kelke segonn. Alor, donn mwa kelke segonn, les mwa lir sa ti zafer la avan. Apre lerla, mo kapav, voilà. Le MSC Yacht Club, Geoffrey, Rishi, Priya et Dylan, avek avoy trwa bizou pou sa trwa dimoun la. Alor donk, se le www.radiomaurice.com, kouma zot konn tre bien an se moman, à l'île Maurice, nou pe pas dan enn moman inpe difisil. Alor donk, voilà, sa ki nou kapav fer pou zot, nou zwe sa ti sante la pou zot ekoute, e sirtou a tou le Morisien ki an se moman an konfinnman. Alor, si zot an konfinnman, alor donk, ekout sa ti sante la, e mo espere ki sa pou fer zot plezir. Quel fléau ! Quel fléau ! Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Enn solision, ferm laeropor. Lot solision, ferm lekol. Kouma pou viv si bato pa rantre? Kouma pou fer si avion pa rantre? Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Pa mo mem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa li pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Pa mo mem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa li pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Enn solision, ferm laeropor. Lot solision, bizin ferm lekol. Kouma pou viv si bato pa rantre? Kouma pou fer si avion pa rantre? Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Pa mo mem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa li pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone. Kisannla pou aret sa fleo la. E vwala, anou kontigne avek ankor enn lot ti sega, enn lot ti morso. Papa, protez nou. Nou demann Bondie protez nou later mama Moris ki pe soufer. Met to mask, met to legan, lav to lame, res to lakaz. Ekout lotorite ki dir. Twa ki pli gran Kreater, to pa ti dezir pou trouv to bann zanfan soufer. Get zordi lemonn ki pe arive avek sa viris la ki apel korona. Mwa mo dir, pran kont seki lotorite dir. Napa pran sa pou enn zwe, se enn viris danzere. Nou bizin pran kont lavenir nou zanfan. E vwala, biensir, ena enn dimoun o telefonn, mo al pran li toutswit. Alo, salut, bonsoir. Alors, salut Mister J, salut à tous les auditeurs, c'est Armio. Armio, bonsoir, comment tu vas ? Bon, ça va très bien, et vous ? E mwa, kouma to trouve, mo deryer mikro, mo korek, mo t-shirt de Milano, que je suis fier, mo dir enn gro mersi a enn bann oditer ki finn avoy mwa sa, me se siper, mo dir, mo pou met li kan mo ferm lemision se swar. Voilà. Oui, oui, très bien joli. Un hommage à tous mes auditeurs et auditrices du côté de Milan. Ouais. Ouais, ouais. Alors, comme toujours, émission très bien. Merci, c'est gentil de dire ça. Ouais, ouais. Bon, mo telefone pou demann ou sa zistwar lor lakoup bitoul la. Alor, sa zistwar, alor, lakoup bitoul, sa zistwar la, ekout mwa li tre bien, hein. Alor, letan ti pe fer lanrezistreman pou lakoup bitoul, lakoup Sega Bitoul plito, Sega Bitoul, e zot ti, lamezon Van Ping ti lwe Kios dan Sainte-Mars. Kios dan Sainte-Mars, par deryer loz dan Sainte-Mars, ena enn kios andan. Li ti lwe sa pou 1 er tan. Me pou 1 er tan, letan li ti lwe sa, tou mizisien fini vini, tou zafer fini korek. Sinpleman le basis ki pa ti kapav la. Pou enn rezon ou lot, le basis ti tom malad, hein, li tom malad e li pa ti kapav la. Alor donk, zot finn, akoz ti gagn zis 1 er tan, ti lwe sa zis pou 1 er tan, zot pa ti le pey plis ki sa. Alor, seki zot finn fer, zot finn anrezistre li, se le sel sega a Lil Moris ki finn anrezistre san lagitar bas. Eski to'nn tann lagitar bas lor sa sante la, letan mo ti pe zwe li? Ah, mo pa bien ekoute. Ouais, voilà, se sa, mo ti ve dir zot ekout li tre bien. Se le sega ki ti anrezistre avek enn sel mikro, hein, pa de trwa mikro, ti enn sel mikro. Alor, basis la pa ti kapav vini, li malad, sa lepok la pa ti ena mobile, pa ti ena nanye pou telefonn li. Alor, letan ler pe arive, ler pe arive, ler pe arive, inn ariv enn moman, zot dir koumsa, non, pa pou kapav, les nou anrezistre li. Alor, zot inn anrezistre li koumsa, san lagitar bas. Voilà. Ok, bien, mersi alor. Voilà. Fer mwa mazinn mo bann, fer mwa mazinn parski mo ti ena 12 an sa lane la, an 64. Mwa, mo ti panse lor bann lakoup bitoul parski mo ti ena de trwa kouzin ti gard seve avek mwa bitoul mem. Ouais. Ah non, sa zistwar deryer sa la, se vre, a lepok, tou bann zenn zan dan Lil Moris ti pe gard lakoup bitoul, et cetera, et cetera. Bann kwafer ti pe koumans raze, pe fer lagrev, parski personn pe vinn koup seve sa lepok la. Zis bann tonton la, gagn enn de koumsa ki vinn koup seve. Me bann zenes la ti pe gard lakoup bitoul. Alor, seve ti pe vinn long, personn pa ti le al dan kwafer a lepok la, parski bitoul ti pe touye, hein. Sa lepok, bitoul ti pe touye. Lerla, letan Serge Desbrosses inn deside pou fer sa sante la, inn get so mezon dabor, bien sir, label Dragon, de la mezon Van Ping. Lerla Van Ping dir, bon, be, nou lwe soz, nou lwe enn zour dan lasemenn, zot finn lwe kios deryer loz, dan loz, bizin dir par deryer, dan so lakour. Sa kios la, li ti pou anrezistre lakoup bitoul, e sa zour la, le basis pa ti kapav vini, li'nn tom malad. Alor, zot finn anrezistre li koumsa mem, e sante la finn sorti koumsa mem, san le bas. Pa kouma aster la, ti va dir sa ti mintnan, e mo sir zot kapav remet li dan studio, bann studio konvenab, e zot kapav met enn bas lor la. Alor, donk, a lepok la, pa ti ena sa bann zafer la, ti ena zis enn studio de trak ki ti kapav sorti anba lebra, zot amenn laba, e zot ti anrezistre li koumsa. Voilà, enn mikro, sete pou le mizisien, pou lamizik, enn mikro pou tou lamizik ki ti la, e zot, parski zot ti zwe live. Enn mikro pou tou lamizik, de tou, batri, lagitar, et cetera, et cetera, avek enn mikro pou le santer. Alor donk, pa ti ena bas, zot inn zwe li koumsa, san bas. Arive, Serge Desbrosses finn arive montre so talan, parski se pa fasil de sante san enn bas. Voilà. Allez, merci, bonne écoute à tous. Merci à toi aussi. Merci, to'nn finn anvi konn zistwar, e voilà, to'nn gagn zistwar. Bann bon lepok sa. Ah, ben, années 60, oui. Ah, ouais. Eski to rapel lepok ki Port-Louis ti vinn site? Un peu, oui. Sirtou, bann memwar ki mo ena depi, kouma, Siklonn Carol. Années 60. Ok. Depi sa, lerla, mo mazinn inpe, parski mo ti ena 8 an, apepre, lerla. Lerla, mo mazinn inpe ziska 68, depi mo kit Lil Moris, lerla. Ouais. Ouais. Eski to rapel site Port-Louis, letan Port-Louis gagn site, lagrann fet ki ti ena karnival, ti ena iliminasion partou, e tou bann dimoun ti pe marse dan lari. Non, mo pa tro sir. Ki lane ti ete sa? Lane 64. 64. Wi, apepre, petet mo pa, mo ti pe bliye inpe. E sa lepok la, Serge Desbrosses ti fer enn sante ki apel Site Port-Louis. Mo panse to rapel sa sante la. Ah, wi, wi. Port-Louis, Port-Louis. Donn nou lavil prinsipal, Port-Louis, Port-Louis. Voilà. Epi osi, eski to kone kisannla ti lemer Port-Louis, letan Port-Louis ti gagn site de Port-Louis? To kone kisannla ti lemer? Non, non. Hein, Renganaden Moorgen. C'était le maire de Port-Louis, non, non. Monsieur Moorgen, voilà. Ouais. Écoute, merci d'avoir appelé, merci d'avoir appelé, e mwa, sa fer plezir, sa fer plezir ki to finn partisipe. Bon, mo espere ki pou ena lezot dimoun ki vinn poz mwa kestion de tout fason, hein. Si mo ena repons, mo rande, si pena repons, nou res trankil, nou pa dir nanye. Nou zip labous, kouma nou dir, non? Zip your mouth. Zip it. Zip it, we zip it. That's all. Zip it, ouais. Bon, mersi pou to lemision. Bonn kontiniasion. Me tan ki zot kontign ekoute, tan ki zot kontign ekoute, mwa, mo kontign emision la. Ouais, ouais. Kan zot aret ekoute, pa gaspiyaz al ekout emision la. Gaspiyaz, kontign emision la. Tan ki zot la, zot ekoute. E to konn tre bien, apartir de 20 heures sur l'onde e 21 heures sur l'Europe, nou pou kontign atraver laradio, hein. Ouais, ouais. Voilà. Écoute, allez, ok, merci encore une fois. Merci et bye bye. Allez, ok, bye bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr Amio, du côté de Pays de Galles, ki telefone, inn anvi kone pou ki zistwar ena deryer lasanson Sega Bitoul. E voilà, mo finn dir li, mo pa pou repet li. Alor, donk, nou pez sa bouton la, nou kontign sa ti sante la. On y va. Nou bizin protez li, we. Ansam lame nou tou Morisien, nou met nou lame ansam pou konbat sa viris la. Ansam lame nou tou Morisien, nou met nou latet ansam pou konbat sa viris la. Nou tou mem sel, tou kominote rasanble, nou met nou lavwa ansam, nou tou nou kriye. Napa get kouler, non, napa get relizion, anou tou reyni ansam pou konbat sa viris la. Si vremem nou kontan nou zanfan, nou pa gagn drwa asize gete. Nou met nou lame ansam, nou konbat sa viris la. Zot ankourazman, se noumem, nou proteksion, zot priorite. Nou tou solider ansam, nou stop sa viris la. Si nou tou ansam dan linite, nou pa get kouler, relizion, ansam, nou pou touy sa viris la. Nou remersie tou bann fors de lord ki pe travay lanwit lizour. Ansam, nou pou trouv enn solision. Oh, oh, oh. Ansam lame nou tou Morisien, nou met nou lame ansam pou konbat sa viris la. हम साथ साथ मिलकर, हाथ पे हाथ रखकर, फिर इसको हम खत्म करेंगे। Ansam lame nou tou Morisien, nou met nou lame ansam pou konbat sa viris la. Ansam lame nou tou Morisien, nou met nou latet ansam pou konbat sa viris la. நாம் எல்லாரும் சேர்ந்து ஓர் அழகிய தீவில் ஒற்றுமையாய் வாழ்கின்றோம். Alor, la, linn sote, nou les li sote, nou kontign nou sante. Ki zot dir, nou ale. Eski zot rapel sannla la? Fer ki so neseser lor later dimoun. Se pa dimoun later pe modi. Un re-bienvenue à Moon Arjun, salut à toi. Et aussi à Jocelyne Cotte, Timouslik, à Jen Grandjean, Marie-Dorine, Amio Pompey Ratino, merci de ton appel. Dimoun mem pa pe etone. Dimoun la de kalite, ena so mal ar so femel. Ladan seki pli danzere, mo napa pou dir, fode apresie. Dimoun la de kalite, ena so mal ar so femel. Ladan seki pli danzere, mo napa pou dir, fode etidie. Atansion dimoun, atansion dimoun, atansion dimoun vwazinn, dimoun pou manz ou dandan. Atansion dimoun, atansion dimoun, atansion dimoun vwazinn, dimoun pou manz ou diole. Atansion dimoun, atansion dimoun, atansion dimoun vwazinn, dimoun pou manz ou kram-kram. Koze. Ladans ki pli danze. Koze. Milano, nou ale Milano. Aha. Ladans ki pli danze, mo napa pou dir kote etidie. Fer atansion dimoun, fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou tandon. Fer atansion dimoun, fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou kram-kram. Swadizan lemond ena pe evolie. Koze. Mo bien avanse, ena pe rekile. Aha. Mwa dimoun, mwa pe koz lor size dimoun. Pou montre lafason de viv. Li ale dimoun pe derezone. Ayo. Sa kolo montagn pe sivilize. Dan siak zako pe mont ti bisiklet. Ay, ay, ay. Dimoun mem bizin etone. Dimoun la li kalite, li la soma la so bebe. Ladans ki pli danze, mo napa pou dir, fode apresie. Dimoun la li kalite, li la soma la so bebe. Ladans ki pli danze, mo napa pou dir, fode etidie. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou tandon. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou kram-kram. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou diole. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou pomon. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou kram-kram. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou royon. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou tandon. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou gro pous. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, vwazinn, dimoun pou manz ou diole. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun. Fer atansion dimoun, madam, dimoun pou manz ou lefwa. Et voilà, nou kontign avek la prochaine chanson sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Quel souvenir, mes amis. Et voilà, pou tou mo bann kamarad ki la prezan. Un salut à Priscilla Narayapen. Et oui, c'est un petit cadeau. Le petit cœur, c'est un petit cadeau de la part d'un auditrice, auditeur du côté de Milan. Parfwa nou santi nou leker zwaye, me parfwa nou santi karakter sape. Toulezour nou asize nou gete kamwad. Aha. Parfwa nou santi nou leker kasande. Parfwa nou santi nou leker zwaye, me parfwa nou santi karakter sape. Kamarad, ayo mama, kamarad. Kamarad, ena zwe rol kamarad. Kamarad, ayo mo frer, kamarad. Kamarad, pa tou ki kontan ou lasans. Kamarad, ayo mama, kamarad. Kamarad, ena ki viv labonte. Kamarad, ayo mo ser, kamarad. Dan maler ki ou al konn so leker. Konbien ena finn kase lakoz bon kamarad? Lakoz bon kamarad. Finn perdi plas boulo. Latet finn divage. Finn tom dan dezolasyon. Eh oui, Stéphane Dior, là, c'est Babali. Babali le chanteur. Konbien menaz finn kase lakoz bon kamarad? Lakoz bon kamarad. Finn perdi plas boulo. Latet finn divage. Finn tom dan dezolasyon. Kamarad, yo mama, kamarad. Kamarad, ena zwe rol kamarad. napa bizin kamwad. Dan boulo, dan tavern, nou kone kamwad. Dan maler nou bizin dir bonzour kamwad. Fer atansion lamezon kamwad Leon. Leon, Sine, Sizann ti de bon kamwad. Ti ale vini dan lamezon kamwad. Leon, Sine ti inpe tralalilala. Inn arive Leon, Sine pran mari Sizann. Kamarad, ayo mama, kamarad. Kamarad, ena zwe rol kamaron. Kamarad, ayo mo frer, kamarad. Kamarad, pa tou ki bon dan ou lasans. Kamarad, ayo mama, kamarad. Kamarad, ena ki abiz labonte. Kamarad, ayo mo ser, kamarad. Dan ou maler, ki ou konn so leker. Kamarad, ayo mama, kamarad. Kamarad, ena zwe rol kamaron. Kamarad, ayo mo frer, kamarad. Kamarad, pa tou ki kontan ou lasans. Kamarad. Et voilà, bien sûr, camarades, sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. E aster la, nou al avek bann nouvo ti son, de nouvo ti son du côté de Elijah et bien sûr, mademoiselle Lindsay Backbot, lor zot nouvo album ki fek sorti, qui est sur le marché. On y va. Tranble pa per, mouye pa tranpe. Nou ale. Well, this is Lindsay alongside Elijah again and again and again and again. A vibe, we a vibe up again, again. Come in the light and the sing, hey. Pran sa ki pou li. Talk to me now. Ale rann li. Hurry up, ready now, hey. Fer li avan li tro tar. La, la, la. La, la, la. La, la. Sing. Pa dir mwa ki ou'nn oubli li, parski mo pa pou krwar.